Hallo e beinvegni tier emprem Minisguard digl onn 2016. Nus essan oz cheu a Turitg, aber sco emprem less jeu giavischar a vus in bien niev onn. Mo buc mo jeu less far quei. Er no L'entira redacziun del Minisguard giavischein a vus in bun nov onn A tut bien. Tut bien. Tot il bien pel 2016. Tot bien pel 2016 e forsa in tic in tric. Aber exakt per quels apparats vai oz, numnadamain da smartphones, telefonins, natels. Cun quels coga apparats san forsa schon star mintgaton in tec pli ditg vidlonder, aber cun quels san sai far sto da buns films. A quei la nus mussar a vus. O sto spert midar cheu sper la camera. So, exact per quei vai eba. Far sto da buns films. Cheu a Turitg lavura Tinette Gaudenz, lez muossa a vus. Con simpel che ei da far quei a trel meinsa. Super, ah, cheu spetga schon in pau uorden. Hallo. Hallo, ciao Mirko. Ciao. Ti, vegn la Maggie, nossa donna da camera cheu el futur è filmar cun iPhone sche jeu e cun quei gimbal cheu ni resti las cameras grondas? Also schi vegn lura propi l'iPhone, nu sun sgür, aber es ün persvas cha la camera cha Maggie ha süllas spadlas vegn pü pitschna e pü simpla da da far. Also, sco emprem, tgei declara inaga quei termagl che va cheu enta maun, pertgei quei? Ün grand problem schi's filma cul iPhone es insè adüna ch'el ch'el purtret nun es quiet e quist qui es insè ün pitschen apparat chi piglia ora precis quaist. Es quasi qua intuorn, uossa l'iPhone sta adüna precis ingio ch'el es. A vus es er fatg in film professional, also in film ch'ins sa mussar silla televisiun cul smartphone. Tge vess duvrau vitier spel telefon? Nossas aspettativas eran dret otas, no levan far ün ün film cun fich buna qualità. Quai voul dir, no vain tut l'iPhone, til miss aint in quist apparat qua, chi's po tgnair cun dus mans. No vain miss lasur üna glüm per avair adüna cler avuonda las vistas, no vain fat intervistas. No vain miss sü ün microfon per pudair tour sü audio eir fich buna qualità, quai chi nu vess bastü forsa be cul microfonin da l'iPhone. E lura vaina miss tuot insembel sün ün stativ, uschè cha'l purtret es eir fich quiet e bel da verer. Tut caussas d'ün stativ che ina camera professiunala ein schon viden. Renda quello propi? L'avantatg es simplamaing cha l'iPhone es in se adüna in busacha. Quai voul dir, scha vegn in lö e vezza alch spannend e poss reagir spontan e piglior l'iPhone, schmach sün start ed en ha ün bun purtret. La camera es forsa amo adüna aint il auto oder amo adüna in büro oder a chasa. Fin ch'el ha alura installà tuot quai es forsa quai ch'el es tour sü fingià davent, fingià capità e fingià massa tard. A vus veis uss forsa esser vegniu gost e sedumandeis co saveis vus far fetg sempel in bien film cul Natel. A nus en quel profi, perquei Tinette has ti treis tips pels spectaturs che san far fetg sempel, aber fetg bein in film. Natüralmaing. Tip nomer ün, il film sto avair üna buna istorgia. Quai voul dir, el sto avair ün cumainzamaint ed üna fin. Al meglder pigliaivat ün palperi, scrivaivat già sü che purtrets cha volaivat e davo fabrichaivat giò punct per punct. Tip nomer dus, tgnair il telefonin adüna uschè quiet sco pussibel. Forsa metter chamaduns vid il vainter e nö chaminar intuorn. Chi chi ha ambiziuns ün pa plü grondas po lura eir gnir stübgiar da cumprar ün pitschen stativ, alch sco quist qui, dà fingià davent 50 francs. Là as metta lura simplamaing lasura l'iPhone, as metta sün üna maisa, jo per terra, ingio chi'd es, schmacha sün start ed il purtret es quietischem. Tip numer trais, fat alch culs purtrets chi vaiva tut sü. Sche vaiva dessignà ün storyboard, sco dit aint il tip numer ün, pudaiva tour tuot ils filmins e metter aint in üna app, sco per exaimpel iMovie, e tagliar insembel il film. E lura dai sür buns resultats. Grazie al Tinette. Ad oz datti buc cheeses, oz saveis vus co far buns films. A sch'els gartegian propi bein, trametti els a mi, jeu hai marveglias. Tinette, cu has ti giu tiu emprem telefon? Ich meis prüm telefon ha gnü cun forsa 12 o 13 ons. Quei avon quants onns? 12 o 13. Perfect. Telefons datti in pau pli ditg. A nus muein nus naven digl emprem telefon che ha dau tochen tals smartphones dad oz. Sch'ins volva la roda dil temps sigl onn cu il telefon ei vegnius inventaus, lu ves'ins che quei stau avon 140 onns, igl onn 1876. Igl american Alexander Graham Bell ha lu survegniu la patenta per haver inventau il telefon. Mo el ei buc il sulet che ha luvrau vid quella invenziun. Schon 15 onns pli baul veva il tudestg Johann Philipp Reis demonstrau ch'igl ei pusseivel da tschintschar cun ina persuna ch'ei lunsch naven. Das Pferd frisst keinen Gurkensalat è stau l'emprema construcziun che è vegnida transmessa tras in telefon. 30 onns pli tard, pia 1892, ei lu dau ils emprems telefons nua ch'ins saveva metter en sez ina numra ed aschia eleger cun tgi ch'ins leva tschintschar. Entochen lu mava quei mo sur ina centrala da telefon cun colligiar ils telefons cun in cabel. Entochen viaden els onns siatonta era il telefon fix, savens en stiva pendius vi dalla preit. Il telefon vegneva duvraus mo per discuors serius e mo per cass urgents. En 1973 lu ils emprems telefons mobils. Il Motorola Dyna TAC custava lu entuorn 4000 dollars e pesava 800 grams. Per ils onns 80, quei pia avon circa 31 onns, ha la Svizra entschiet ad installar ina reit per telefonar mobil, ina reit per natels. Da quella reit cul num Nationales Autotelefon vegn il num Natel. Dil reminent il num Natel ed è Handy vegn duvrau mo en Svizra tudestga, ell'Engalterra ed ell'America di negin handy a siu mobile ni cellphone. Avon bia vegn onns lu la revoluziun, gl'emprem smartphone. La colligiaziun da internet e telefonin, il computer vegn mobils. Inventau il smartphone ha la firma IBM gl'onn 1993. Gl'emprem smartphone veva num Simon. Avon otg onns, gl'onn 2007, ha Apple lu revoluziunau la scena da telefons mobils, quei cun siu iPhone. Ha propi in grond success han quels apparats lu per giu cun tut las applicaziuns, tut las apps ch'ins sa installar. Da quels datti tons sco sablun per la mar, a vi da quels san star aschi ditg sco tut las vacanzas d'in onn en inaga. Tinette, oz inaga serius, quantas uras a di eis ti vid il telefon? Eh, sun mincha di fich bleras uras vid il telefon, aber eu dovr il telefon halt eir per lavurar, uschè cha n'ha üna buna stüsa. Eh, quella sche nus valer buna mala stgisa. Aber saveis vus, quantas uras a di ei bien dad esser vin quei telefon? A nua els confins? Quei va nus vuliu saver e perquei visitau affons a Laax. Sin viseta dall'emprema superiura a Laax. Cheu en stanza da scola als telefonins biars nuot. Mo el temps liber vesa quei empau auter. Nus lein saver dad els con ditg ch'els drovan lur smartphone mintga di. Also che va bia temps schon quart d'ura che va pli pauc temps enturn 5 minutas. Mes'ura, sche jeu sto mirar in tec scriver WhatsApp. La damaun mira spert su e la sera. Also la damaun ina mirar schi zatgi ha scret, da marenda forsa cuort dalla sera ed en tut è quei forsa duas uras. Aschia la sera drovo il pli bia. Con ditg ei lu buc da memia. Jetzt lein nus saver dad el a Giuseppe Carigiet. El ei pedagog da medias ed en sia lavur sefatschenta el cun prighels, mo era cullas schanzas da computers, tablets ni eben smartphones. Peia diesch minutas ni duas uras. In'ura di schluans in una buna mesira. Forse il cass ideal è bu tot wieder in toc, aber sembra che si in'ura di tot las medias, buc mal smartphone, sche lu tratg sainz propi star davos quei. A sch'ins quenta ensemen televisiun, telefonin e tablet, lu ei quell'ura gleiti vargada. Spert sai esser da memia. A gliez sa daventar in problem. Mo ils scolars da Laax san bein daco che gliez ei prigulus. Ch'ins patratga buc pli vid ils pensums, vid, vid la scola. Sch'ins enzaco fixau sin quei, ch'ins vul mo pli l'entir gi mirar o tgei fa quel ussa en Instagram, tgei fa quel ussa cheu, jeu vul mirar ils fotis. Ins ei persuls e buc ensemen cun auters. Ins vegn semplamein eben dependents da quei et communichescha buc pli cun auters a bucca, mobein mo pli cun scriver. Ed exact aschi impurtont ei tgei ch'ins scriva. Ins sto saver tot quei ch'ins scriva zaneua. Quei, quei resta, quei san ins buc pli stizzar, quei ei x zaneua. È sche la communicaziun ei forsa serrada, aber quei ei semper zaneua. Per quei semper studiar bein tgei ch'ins scriva, a forsa ei ponderar ina gada, sai propi star davos quei che va scret. Allura in quel moment scriver. A sch'ins fa quei, a sa propi star davos ch'ins ha scret, vegn ins buc problems cun quella, in quella communicaziun. Mo per gliez drov'ins in smartphone. A tuttina, dus dels 12 scolars han buc in telefonin, a san ascheia e buc scriver sin WhatsApp. Muncanteschan enzatgei? Also io sun bia bucun, per exempel sch'il scolast ni ch'igl ei tgei dat pensums en leu, dat also pensums da scola leu, schi sto adina sti cun auter. Also quei, also ei schon in tic tup, aber schon. Oh, mi ci in tec, aber il bia aud'ins lu sowieso la scola. Cui ei il dretg mument per sumgnir in telefonin, cheu datti segir differents meinis ad ei bia da seschignar. Ed è cheu al Giusep in cussegl. La, la il pli grond, gronda schanza d'haver success ei da semplamein communicar tschintschar culs geniturs, da perschuader els ch'ins ch'ins sa tgei ch'ins fa sch'ins ei en quel internet, ch'ins ch'ins ei aschi vess dad esser x tgei, ch'ins di jeu vegnel tar vus schi funcziuna tgei buc, jeu jeu sai che dat caussas che buc schi bunas. Semplamein quei adina tschintschar in cun l'auter, quei adina esser sil current e buc zuppar tgei avon ils geniturs, perche che quei ei mai ina buna schligiaziun, ina buna via. Peia, sche vus essas buc segirs, tschintschei cun vos geniturs gliez aunc adina il meglier. Aber oz anavos tals tramagls. Tineit vus dall'innovaziun, vus eis gia buc mo da mirar tgei ei oz bien, vus stes esser dumandar tgei spetga nus el futur. Has era in per caussas. Natüralmaing, eu n'ha üna s-chaffa plaina cun products cha no pensain chi füssen importants in avegnir per far la televisiun dal duman. Bien, lu oz treis caussas dal futur presentau dal Tinet. Quista es üna camera chi tschütta da tuottas duas varts. Voul dir, scha fetsch ün clic, lura vaina güsta sü tuot e tuots chi sun aint in quista stanza. Qua chi s'vess plü bod dovrà üna camera sco quista. Hozindi lö aint in uschè üna pitschnina qua. Quella as po river sü uschea, metter il telefonin e basta. Quista camera tschütta sco üna tuot normala. Che cha quella fa però es fin a milli purtrets in üna secunda. E che chi's po far cun quai muossa cun Mirko. Mirko, fai gnanc lustig. Oi, cameras che prendan si tut in tec pli plaun, cameras che fan super qualitad, cameras che fan malets da 360 grads. Tinet, grazie al fetg, è un po interessant. Figent. Ad oz, per finir, hai jeu ina allegra applicaziun. Aber avon det jeu schon a vus. Ciao ensemen, l'autra jamna essan nus puspei el studio e tochen la proxima ga.